Kita review konco kita membersihkan kepala ayam. Nah, karena ini proses penyembuhan ayam ngorok, guys. Lumayan sakit sih ayamnya, ngamuk-ngamuk. Jangan lupa like, komen, subrek juga ya, teman-teman. Kita saling mendoakan. Nah, caranya sedikit berontak, guys. Proses menusuk hidung memakai bulu halusnya nembus ke mulutnya, biar diambil dari dalam, biar nggak tersumbat lagi hidungnya, biar nggak ngorok. Ya cukup aja, guys. Jangan lupa like, komen, subrek juga ya.